Cześć, witajcie. Było trochę na kanale RPGowo. Zrobiła nam się taka mała seria o grach Bethesdy, ale dzisiaj nie odbiegniemy daleko od tego tematu, bo skupimy się na grze, która jest taką pochopną od RPGów, czyli Nioh, a właściwie Nioh 3. Zapraszam do oglądania. Firma Koei Tecmo udostępniła krótko przed premierą obszerne demo gry i trzeba przyznać, że był to naprawdę solidny kawałek zawartości. Samo przejście dema i wykonanie wszystkich aktywności w tym obszarze mogło zająć nawet 7 do 8 godzin. Mi zajęło około 6 godzin, więc była to świetna okazja, żeby porządnie sprawdzić grę jeszcze przed premierą. W tym momencie nie ukończyłem jeszcze wersji pełnej gry. Mam w niej około 10 godzin, ale już teraz mogę powiedzieć, że demo bardzo dobrze przygotowało mnie na to, czego mogę spodziewać się jeszcze w pełnym wydaniu. Zatrzymajmy się dosłownie na chwilę przy praktyce udostępniania wersji demonstracyjnych gier, ponieważ takie demo to idealna opcja, żeby zobaczyć, czy gra faktycznie nam odpowiada, jak działa na naszym sprzęcie i co najważniejsze, czy po prostu sprawia nam frajdę. Jesteśmy w stanie zapoznać się z tym tytułem, który chcemy kupić po prostu. Szczerze uważam, że takie praktyki powinny być znacznie częstsze. Demo przed premierą pozwala podjąć świadomą decyzję zakupową i jednocześnie sprawdzić stan techniczny gry. A wszyscy wiemy, że z tym bywa dość różnie dzisiaj. Dostajemy po prostu gry, które są w karygodnym stanie technicznym i najczęściej niedokończone, a demo pozwala nam to szybko zweryfikować. Zapraszam Was więc na pierwsze wrażenia z gry Nioh 3. Przeniesiemy się do dziwnej, alternatywnej wersji feudalnej Japonii. Będziemy bić demony, często umierać, ale też nieraz przecierać oczy ze zdumienia, widząc jak bardzo rozbudowany jest ten system walki. To mechanika, która wymaga czasu, żeby ją zrozumieć, a momentami nawet po wielu godzinach potrafi dać nam w kość, a czasem nawet solidny wpierdol. Gra trafiła na PC oraz PlayStation 5 z pominięciem Xboxa, chociaż ta ekskluzywność jest podobno tylko czasowa, a ja miałem okazję ogrywać ten tytuł właśnie na PS5. Wielkie dziękujemy wydawcy za udostępnienie klucza, zapraszamy do oglądania. Zanim przejdziemy do samego materiału, warto na chwilę zatrzymać się przy firmie Koei Tecmo, bo nie każdy wie, co to za firma. To japoński wydawca i deweloper z wieloletnim doświadczeniem, obecny na rynku gier już chyba od lat 90., który przez dekady zbudował bardzo solidny i rozpoznawalny dorobek. Studio stoi za takimi seriami jak Dynasty Warriors, Samurai Warriors, które spopularyzowały gatunek Musou, ale także za bardziej wymagającymi tytułami jak właśnie Nioh, czy kultowy już Ninja Gaiden, który omawialiśmy bardzo szczegółowo na kanale w naszym podcaście, link poniżej, znane z dynamicznej i bezkompromisowej walki. Do tego dochodzą marki pokroju Dead or Alive oraz długoletnia seria Atelier, skierowana do fanów raczej JRPG. Koei Tecmo słynie z mocno japońskiej tożsamości, charakterystycznego stylu rozgrywki i eksperymentowania z różnymi gatunkami, dzięki czemu ich gry często trafiają do konkretnej, lojalnej grupy odbiorców. I właśnie z takim doświadczeniem oraz zapleczem studio podchodzi do swojej kolejnej produkcji, czyli właśnie Nioh 3. I zanim przejdziemy do kolejnego segmentu, chciałbym rzucić pewnym porównaniem. Nioh 3 jest tym, czym był Elden Ring dla serii From Software różnego rodzaju Soulsborne'ów, czyli otworzenie się na szerszą grupę odbiorczą. Nioh 3 jest przede wszystkim, tak jak mówiłem, bardziej przystępne, prostsze. Pierwszy raz w historii serii mamy ten otwarty świat, o czym będę jeszcze mówił. No i dla wielu graczy będzie to pierwsza gra z serii Nioh, którą prawdopodobnie doświadczą, bo tak jak Elden Ring jest najbardziej przystępna. I ta gra stara się być takim właśnie Elden Ringiem. I tak słowem końca tego podsumowania warto powiedzieć, że widać pokłosie tego Elden Ringa, który został wydany te parę lat temu, prawda? Że twórcy Souls-like'ów sięgają po te pseudo-otwarte światy, czy całkowicie otwarte światy. I widać to chociażby w Nioh i widać to chociażby w Code Vein 2, gdzie nie do końca to wyszło, ale jeszcze recenzja i pełne omówienie Code Veina będzie na kanale. A właśnie w Nioh jest trochę inaczej. Ten świat się przyjął, został moim zdaniem dobrze wykonany. Zacznijmy od rzeczy, które nie zajmą nam dużo czasu, czyli od tego, co gra w ogóle oferuje i jakie aktywności możemy spotkać na mapie. Przede wszystkim oprócz szeroko pojętej eksploracji, bo w Nioh 3 zamiast korytarzowych lokacji znanych z poprzednich części dostajemy po prostu otwarty świat, o czym już mówiłem. Możemy swobodnie biegać po mapie, zbierać skrzynki, zapuszczać się w mniej oczywiste miejsca i po prostu sprawdzać, co ciekawego da się znaleźć na własną rękę. I tu objawia się ta Elden Ringowość tego tytułu, czyli widzimy jakiś obiekt w oddali, budynek w oddali, czy jakiś pagórek chociażby w oddali i chcemy zobaczyć, co tam jest. No i w Nioh 3 rzeczywiście możemy wtedy pójść i zobaczyć, co tam jest. No, czy spotkamy coś ciekawego, czy nie, no to już kwestia sporna. Ale mamy tą swobodę i mnogość wyborów, którą możemy podjąć
w ramach tej eksploracji. Jedną z podstawowych aktywności jest oczyszczanie obszarów z przeciwników. Gra wyznacza nam konkretną strefę i określa liczbę wrogów do wyeliminowania, gdzie po ich pokonaniu dany obszar zostaje, powiedzmy, wyzwolony. Możemy wjechać tam na pełnej, bez większej strategii i myślenia i po prostu ciąć wszystkich na prawo i lewo, albo podejść do sprawy na spokojnie i postawić na skradanie. Co ciekawe, działa to bardzo podobnie jak w serii Assassin's Creed. Możemy kucać, chować się w wysokiej trawie, znikać z pola widzenia przeciwników i wykonywać ciche zabójstwa. Mniej przypadła mi do gustu kolejna aktywność, czyli skażone obszary. Wchodzimy do takiej, powiedzmy, strefy. Mapa nagle się zamyka, musimy przetrwać falę przeciwników, żeby na końcu zniszczyć specjalną bramę. I to właściwie tyle. Po jej zniszczeniu wszystko znika i możemy wrócić do normalnej eksploracji. No i przy okazji odblokujemy sobie prawdopodobnie skrót. Działa to poprawnie, ale raczej bez efektu takiego, wiecie, wow. Po drodze możemy też czyścić mapę, otwierać skrzynki i wypatrywać dość zabawnej rzeczy, czyli chyba łasiczki przyczepione do balonu, które trzeba zestrzelić z łuku. I jeśli jest to jakieś osadzenie kulturowe czy coś w tym stylu, to wybaczcie, ale nie jestem fanatykiem i znawcą kultury japońskiej. Ja po prostu opisuję to, co możemy zrobić w grze. Jeśli taką zestrzelimy, spada na ziemię i daje nam darmowy punkt samuraja albo ninja, który możemy od razu wrzucić w drzewko umiejętności. Na ten moment to wszystkie aktywności, jakich doświadczyłem, oczywiście poza zadaniami pobocznymi, bo te również są obecne, są one zaznaczone na mapie jako tak zwane obszary poszukiwań. Wiecie, no znane z gier takich jak Far Cry, Watch Dogs, Assassin's Creed i wiele innych tytułów. Po prostu w danym obszarze wiemy, że będzie odbywał się nasz quest i musimy tam albo coś znaleźć, albo kogoś pokonać, albo znaleźć kogoś do pokonania. Po prostu, no wiecie, o co mi chodzi. No i w skrócie najczęściej polega to właśnie na odnalezieniu konkretnego przedmiotu, walce z minibossem, a potem zlokalizowaniu ciała albo konkretnej postaci. Do tego dochodzi krótki dialog, odbieramy nagrodę i lecimy dalej. Jeśli miałbym to podsumować krótko, to ten otwarty świat zdecydowanie bardziej do mnie trafia niż hubowa struktura poprzednich części, gdzie wybieraliśmy misję z menu i dopiero wtedy ruszaliśmy na zamknięty obszar. Tutaj wszystko jest bardziej płynne, naturalne i po prostu przyjemniejsze w odbiorze i bardziej przystępne. Tak jak właśnie w Elden Ringu, do którego bardzo często wracaliśmy i będziemy wracać w tym materiale. No dobra, ale przejdźmy do nomenklatury bardziej czysto technicznej. Jeśli chodzi o mechanikę i walkę, to Nioh 3 od samego początku pokazuje, że nie zamierza się z nami bawić w kotka i myszkę, wiecie, w takie podchody. Ale jednocześnie daje nam bardzo dużo narzędzi do kombinowania, żeby ułatwić sobie rozgrywkę i dostosować naszą postać do tego, jak chcemy grać. W grze mamy skradanie i to skradanie faktycznie ma sens, tak jak wspominałem wcześniej. Jest chociażby Visceral z powietrza. Jeżeli nad przeciwnikiem zapali się czerwona kropka, nie ma żadnych przeszkód, żeby po prostu na niego skoczyć i zadać ogromne obrażenia albo od razu wyeliminować słabszych wrogów. Co ważne, samo skradanie działa tutaj inaczej niż w Soulsach. Żeby podejść przeciwnika od tyłu, musimy faktycznie się skradać, czyli wcisnąć gałkę. Nie wystarczy iść bardzo wolno jak w Dark Souls czy Elden Ringu. Tutaj gra wymaga świadomego korzystania z tej mechaniki. Ogromną rolę, jak w poprzednich częściach, odgrywają postawy. Każda z nich ma inny zestaw ataków, inne tempo walki i zupełnie inną choreografię. Żeby być skutecznym, trzeba dostosować konkretną postawę pod konkretnego wroga. Inaczej zaczynamy się męczyć, frustrować i dochodzić do wniosku, że coś tu chyba nie gra. Podczas gdy problem leży w tym, że nie czytamy tego, co gra nam próbuje przekazać. Bo nie sztuką jest przebieg demo gry, sam wstęp gry czy pierwszych kilka godzin gry, ignorując wszystkie systemy, a potem narzekać, sztuką jest zrozumieć mechaniki i nauczyć się z nich korzystać. A część osób i streamerów tego nie rozumie i z miejsca krytykuje ten produkt. Jeśli wolimy bardziej taktyczne podejście, do dyspozycji mamy też broń dystansową, czyli strzelby i łuki, ale raczej nie będzie to nasza broń główna, tylko taka druga, poboczna, jak zwał, tak zwał. Strzał w głowę bardzo często załatwia sprawę, jeśli chcemy czyścić obszary po cichu, bez triggerowania wszystkich przeciwników, albo po prostu wyciągać ich pojedynczo, żeby podchodzili do nas, stojąc w większej grupie. Mobilność też jest tu bardzo ważna i robi tutaj robotę. Mamy w grze double jumpa, co może brzmieć trochę zabawnie, ale w tym świecie kompletnie nie razi. No bo to jest alternatywna wersja feudalnej Japonii, tak jak mówiłem na samym początku. Do tego po odblokowaniu w drzewku dochodzi dash w powietrzu, który jeszcze bardziej otwiera możliwości w walce i eksploracji. Na przestrzeni gry możemy aktywnie przełączyć się między stylem samuraja a stylem ninja, co jest dosyć nowością dla tej serii, dzięki czemu możemy na bieżąco dostosować styl gry do sytuacji na polu bitwy. Jak przystało na ten typ gry, mamy oczywiście system staminy i wszystko byłoby standardowe, gdyby nie fakt, że jej zużycie zależy od postawy, kombosów i tempa ataków. Niektóre sekwencje potrafią wysysać staminę w sekundę i wtedy wchodzi jedna z kluczowych mechanik Nioh, czyli pulse ki. Podczas walki wokół postaci pojawia się biała aura. Jeśli w odpowiednim momencie wciśniemy R1,
odzyskujemy część staminy i możemy kontynuować walkę bez przerwy. Dodatkowo czasem na ziemi pojawia się czarny wir, w którym regeneracja staminy jest praktycznie niemożliwa i znowu rozwiązaniem jest puls key. Wykonujemy atak w tym wirze, wciskamy R1 w odpowiednim momencie, wir znika i wracamy do normalnej regeneracji. Od bardzo fajnej i urozmaicenie walki, żeby nie było czasem zbyt łatwo, jak już ogarniemy ten cały system i złożoność tych. Jedną z najbardziej satysfakcjonujących mechanik jest coś w rodzaju stana lub kontrataku. Gdy wróg szykuje czerwony, teoretycznie nieparowalny atak, w odpowiednim momencie, dokładnie wtedy, gdy cios ma nas dosięgnąć, wciskamy R2, czyli zmieniamy styl z ninja na samuraja, z samuraja na ninja i wróg zostaje wytrącony z równowagi, a my zadajemy mu większe obrażenie. I tu ważne, nie robimy tego przy zapaleniu się czerwonej lampki, tylko w ostatniej możliwej chwili. No i dobra, i tutaj kolejna mechanika. Blokowanie działa tutaj bardzo logicznie. Dopóki trzymamy blok, nie dostajemy obrażeń, tylko tracimy staminę w zależności od siły ataku przeciwnika. No i to, że tracimy tylko staminę, a nie tracimy HP po ataku przeciwnika, bardzo dużo nam wybacza i jest bardzo dużym ułatwieniem. Oczywiście czerwonych, nieparowalnych ataków nie da się zablokować, ale warto podkreślić jeszcze raz, blok w Nioh nie zabiera nam HP, tylko staminę. To jest bardzo ważne. Mnie oczywiście to zdziwiło, ponieważ w grach chociażby From Software, jeżeli zablokujemy atak przeciwnika na przykład tarczą, czy w jakiejkolwiek innej grze typu Souls-like, z którą miałem do czynienia, zawsze dostaniemy te obrażenia. Dlatego uważam to za duże ułatwienie, że po bloku nie dostajemy obrażeń. Ale tak jak mówiłem już wiele razy w tym materiale, Nioh 3 jest takim Elden Ringiem. Może nawet takim drugim Elden Ringiem. W każdym razie otwiera się na większą grupę odbiorców. Do tego dochodzą rozbudowane drzewka umiejętności, osobne dla stylu samuraja i ninja, dla każdej dostępnej broni, a tych jest naprawdę sporo, od podwójnych ostrzy po całą masę innych typów. Każdy może tu ustawić swój styl gry pod własne preferencje i to naprawdę na wiele sposobów. Co więcej, praktycznie każdy atak i sekwencję możemy modyfikować, a zakończenie combo może wyglądać inaczej, w zależności od wybranych umiejętności. Na koniec mamy coś, co roboczo nazwę umiejętnością Ultimate. Wiem, że to nie do końca poprawna nazwa, ale na potrzeby filmu tak będę to określał. Gdy naładujemy odpowiednie kółko, możemy przemienić się w ducha. Przez pewien czas jesteśmy wtedy w zasadzie niewrażliwi, a dostawanie obrażeń tylko skraca czas trwania tej formy. W zamian zadajemy większe obrażenia, atakujemy szybciej i jest to idealne narzędzie do dobijania bossów. Ja z tego właściwie tylko tak korzystałem, że dobijałem sobie bossy. Albo ratowania się w krytycznych momentach. A duchów, w które możemy się przemienić, jest naprawdę sporo. Jeszcze dosłownie 2 słowa o grafice i udźwiękowieniu. Jeśli chodzi o oprawę wizualną, muszę przyznać, że jestem pozytywnie zaskoczony. Szczególnie patrząc na jedną z ostatnich gier studia, czyli Rise of the Ronin. Było o tym naprawdę głośno swego czasu, która była dość brzydka i miała problemy z doczytywaniem dalszych obiektów. No wiecie zresztą jak było. Nioh 3 prezentuje się naprawdę względnie ładnie. Nie ma tu może graficznych wodotrysków, ani next-genowych fajerwerków, ale całość jest czytelna, spójna i nie męczy oczu podczas nawet dłuższych sesji. Podobnie dobrze wypada udźwiękowienie. Parowanie serii ataków i dźwięk stali obijający się o stal przeciwnika daje ogromną satysfakcję, a każdy cios ma odpowiednią wagę. Do tego dochodzi solidna ścieżka dźwiękowa, która dobrze buduje napięcie w trakcie walki, no i standardowo, uwaga, podkreśla klimacik feudalnej Japonii. No i dobra, i podsumowując już to wszystko, to Nioh 3 to naprawdę gra wymagająca, momentami nierówna i zdecydowanie nie dla każdego, ale jednocześnie oferująca jeden z najbardziej rozbudowanych i satysfakcjonujących systemów walki w swojej klasie i gatunku. Jeśli jesteście gotowi poświęcić czas na naukę mechanik i złożoności w tej grze i zaakceptować kilka niedoskonałości, to jest to tytuł zdecydowanie warty uwagi i sprawdzenia, zwłaszcza dla fanów wymagających gier akcji i takich Souls-like, semi-Souls-like, no wiecie co mam na myśli. Ale tak kompletnie szczerze, nawet jeżeli ktoś nie jest zaznajomiony z tym gatunkiem, z takimi grami, nie grał nigdy chociażby wcześniej w Nioh, w żadnego Souls-like'a, Bloodborne'a i tak dalej, to Nioh 3, tak jak powiedziałem na samym początku, jest swego rodzaju Elden Ringiem, no bo jest bardziej przystępna dla nowych graczy, jest zdecydowanie łatwiejszą grą niż poprzedniczki, no i widać, że chce trafić ta gra do szerszego grona odbiorczego. Być może trafi to do was chociażby i warto dać temu szansę. Tak jak Elden Ring przyjął się w dosyć masowy sposób i grano to na streamach, na YouTubie, no był taki boom na tego Elden Ringa, że każdy chciał go spróbować, bo otwarty świat, bo Souls-like, bo szybko się rozeszły wiadomości, że ta gra jest po prostu łatwa i przystępna. Tak Nioh wydaje mi się, że takiego sukcesu nie osiągnie, ale ma podobny vibe, czyli wchodzisz do tej gry i czujesz, że
możesz zrobić coś więcej, nie przytłacza cię ta gra, bo łatwo można skręcić w jedną ścieżkę, skręcić w drugą ścieżkę i dzięki temu czuć większą swobodę, a nie ciągłą presję jak w zamkniętych Souls-like'ach. No i to właściwie wszystko, co chciałem wam dzisiaj przekazać. Jeżeli dotrwaliście do końca, to serdecznie dziękuję. Widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!